Opsiynau ar ôl gadael ysgol. Coleg. Mae coleg braidd yn debyg i ysgol, ond efallai byddwch chi'n gallu dewis gwersi gwahanol a byddwch chi'n cwrdd â phobl newydd. Mae yna gyrsau rhaid ydych chi'n gweithio tuag at gymwysterau mewn meysydd fel adeiladu, gofal, gwallt a harddwch, neu ofal anifeiliaid. Mae yna gyrsau hefyd ar gyfer pobl nad ydyn nhw'n siŵr beth maen nhw eisiau i'w wneud, neu a hoffai dreulio peth amser yn y coleg i'w helpu fod yn fwy annibynnol. Ar y cyrsau hyn, efallai y byddwch chi'n gwneud gwersi fel arlwyo, dechnoleg wybodaeth, garddio, neu dysgu am gadw'n heini ac yn iach. Byddwch chi'n gallu ymweld â'r coleg cyn i chi adael yr ysgol i gwrdd â'r staff. Gweld yr ystafelloedd dosbarth a darganfod ble rydych chi'n cael cinio. Byddwch chi'n cael cefnogaeth yn y coleg os oes ei hangen arnoch chi a gallai'ch athrawon yn yr ysgol ddweud wrth y coleg beth sydd ei angen arnoch chi. Mae llawer o bobl yn teithio i'r coleg ar y bws. Gwaith. Os ydych chi'n gwybod pa fath o waith rydych chi eisiau wneud, gallech chi chwilio am swydd. Byddai angen i chi feddwl a ydych chi eisiau gweithio yn llawn amser neu'n rhan amser. Byddai angen i chi feddwl hefyd yn ble byddech chi'n gweithio a sut fyddech chi'n cyrraedd yno. Byddai angen i chi wneud cais am swydd. Os oeddent yn hoffi eich cais, byddech chi'n mynd am gyfweliad. Gallech hefyd feddwl am gyflogaeth a chymorth, lle mae rhywun yn eich helpu baratoi ar gyfer gwaith, yn dysgu'r swydd ac yn eich hyfforddi i'w gwneud. Gallant wneud y swydd gyda chi am gyfnod, nes eich bod chi'n gallu ei gwneud eich hun. Prentisiaeth. Mae prentisiaeth yn swydd a thal gyda hyfforddiant. Byddech chi'n treulio rhan fwyaf o'ch amser yn y gwaith, a rhan fach o'ch amser yn y coleg, neu ganolfan hyfforddi. Byddech chi'n gweithio tuag at gymhwyster y lefel 2, neu uwch. Byddai'n rhaid i chi wneud cais am brentisiaeth ac os oedden nhw'n hoffi eich cais, byddai'n rhaid i chi fynd am gyfweliad. Mae rhai prentisiaethau cynhwysol lle maen nhw'n cynnig cefnogaeth i bobl ac anableddau. Twf Swyddi Cymru a Mwy. Mae Twf Swyddi Cymru a Mwy yn rhaglen hyfforddi i bobl ifanc rhwng 1 ar 15 a 4 ar 15 oed, ac mae ganddi 3 lefel gwahanol. Mae'r rhan fwyaf o bobl yn dechrau ar y lefel ymgysylltu, lle byddech chi'n treulio peth amser mewn canolfan yn gwneud llythrennau ar hifedd ac yn dysgu sgiliau newydd. Byddech chi hefyd yn cael rhywfaint o brofiad gwaith. Gallwch chi roi cynnig ar swyddi fel adeiladu, trin gwallt, mecaneg, gofal anifeiliaid neu arlwyo. Os byddwch chi'n gwneud yn dda ar ymgysylltu, gallech chi symud ymlaen i'r lefel nesaf, lle byddech chi'n gweithio tuag at gymwyster lefel 1. Byddwch yn cael lwfans hyfforddi tra byddwch ar Twf Swyddi Cymru a Mwy. Gwaith gwirfoddol. Efallai'r hoffech chi feddwl am wirfoddoli. Mae yna lawer y ffyrdd i wirfoddoli. Gallen gynnwys helpu pobl hŷn, gofalu am anifeiliaid, gweithio mewn siop elusen, neu waith awyr agored fel garddio. Byddech chi'n cwrdd â phobl newydd ac yn gwneud gwahaniaeth i eraill. Pan fyddwch chi'n gwirfoddoli, dydych chi ddim yn cael eich talu y gallech chi gael lwfans am deithio. Gallai gwneud gwaith gwirfoddol eich helpu ddod o hyd i waith a thal yn y dyfodol, gan y gallech ddysgu sgiliau newydd a meithrin eich hyder. Darpariaeth gwasanaethau cymdeithasol. Os oes gennych chi weithiwr cymdeithasol, efallai byddai nhw'n gallu trefnu gweithgareddau i chi pan fyddwch chi'n gadael yr ysgol. Gallai hyn gynnwys mynd allan i gwrdd â phobl eraill a dysgu sgiliau bywyd. Gallai hefyd gynnwys mynd i'r coleg, neu fynd ar brofiad gwaith, neu wneud gweithgareddau eich helpu chi i gadw'n heini ac yn iach. Bydd cynllun bob person yn wahanol. Byddai'ch gweithiwr cymdeithasol yn darganfod beth rydych chi'n ei hoffi ei wneud ac yn eich helpu i lunio cynllun.